Þetta er eitthvað sem getur nýst ykkur í einu, allavega einu dæmi í verkinu 2. Það er metaprogramming í Python. Þetta er mjög algengt í svona túlkuðum málum að þau bjóðu upp á ykkur föll til þess að evaluate þessi negin kóða. Af því að þau eru jú túlkuð. Þau eru hvort þeir að gera evaluate þetta kóðan sem þeir eru að skrifa. Þau getur alveg eins búið upp á föll sem gerir það líka. Þannig að Python eru hundar fleiri en þessi en eval og exec er hann nú. Já, eval sem sagt evaluate er eitt expression og skilar gildin út af því. Þannig að ég get sagt hérna eval 5 plus 4, 9. Þetta er strengurinn 5 plus 4, þetta er ekki 5 plus 4, hérna fengi ég villu. Hann kann ekki þetta evaluate tölu. Það hér getur sett inn, hvað sem er, ég get meira sem að sett inn breytur hérna. Þetta er x er eftir 3, ég sagt evaluate x plus 4. Það er þetta hægt að stilla það. Sem hérna help í val, þá erum með fleiri breytur, hann með global og locals. Ef að það eru none, sagt, þetta eru tvö skópin, einu tvö skópin sem eru í Python, það er global skóp og það er local skóp. ef við viljum, sko þetta til dæmis getur verið hættulegt að við erum að leifa notandanum að slá inn hjá okkur, að hann getur farið að hijacka ykkur breytur hjá okkur. En það er hægt að segja eval með locals sem tóma dictionaryð og globals sem tóma líka. Það er bara að gera þetta svona. Þá hvort eru því að x ég ekki skilgið, af því að ég sagði honum að ég valjóðitaði þetta í þessu skópi. Og við getum að heyra sér bara að ég valjóðita í þar sem að við gefum x eitthvað annað gildi. Já, þannig að þú veist, þetta má vera Python expression sem maður kallar á föll og ég veit ekki hvað, þú veist, ég hef sagt eval, há, og jafnvel fall sem að þið skilgrunnið. Það er enginn takmark fyrir því hvað ég geti sett um íval. Jú, það er reynda takmark fyrir því. Þið geti til dæmis ekki íval að x eftir 3. Þegar þetta er ekki expression, þetta er hvað? Þetta er statement. Expression er eitthvað sem við evaluateum og skila gildi. Veist, til dæmis strengur, það var alltaf að evaluate streng líka. Bara eitthvað sem skila gildi er expression. En þetta er statement, þetta skilar einhver gildi. Það er þetta spurning sumt. Þetta print er í lagi, það skilar samt none, sko. En ástæðan fyrir að þetta prentast út er náttúrulega bara þegar print prentast út. Þannig að við getum kallað á föll, kallað á föll eru statement, eru í expressions. En þetta er statement. En það er samt hægt að keyra statement og til þess er exec. Og það getur ekki sem geta bara arbitrary Python kóð, þau getið lesið upp skrá eins og hérna, bara lesið upp einhverjum skrá og keyrt hennum exec, þú veist. Það heldur keyrt, þú veist, kóðan og exec, bara lesið hennu og opnað hennu og keyrt exec hann. En þið getið executað til dæmis svona upsvölinni 12. Ef þið skoðið síðan hérna locals, þá sjáum við að Upsilon var 12, þessi ekki nota Upsilon hérna núna. Það er keyrt í mínu skópi. Það default á x og y-val er að keyra allt í okkar skópi.
En exec er nákvæmlega eins og eval þegar kemur að þessu. Að þið getur líka að gefa því globals og locals. Þannig að ef ég segi hérna kallar glob er globals og log er locals. Segi aftur hérna exec hugsunum eftir 12 með log og rauðvægt í þessu fældi. Log, log. Þá, nei, ekki uppslátt, ég ætla að gera seta. Það er að gera seta, eftir tól. Þá er seta ekki til hérna. En ef við skoðum log, þá er seta til það. Þannig að þið getið í rauninni búið til ykkar svona lítinn ykkar svona litla Python-kóða að keypt ykkar eigin interpreter þann inni og þá verðum alltaf breytunna bara einangraðar í ykkur dictionary og það hafði engin áhrif á ykkar local eða global scope. En það er svona eitthvað sem að þið eru ekkert að fara að gera en eval getur að koma sér vel í einhverju dæmi. Þá veitið þið af þessu tæmi.